Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Faden Rosi. Kita akan membahas masalah gitar, ada puisi, dan ada juga cerita anak. Dan jangan lupa ya, tekan tombol subscribe, like, and share, lonceng notifikasi, dan isi komentar di kolom komentar. Selamat menyaksikan. Semoga Anda terhibur. Serius kau jua bantiang ko? Lain. Sia kan jua? Pak Haji. Itu dah, itu, itu. Lain. Iko deh, kakak dia polisi ko. Rumahnya di mana? Di mana kau serius kau jua, Pak Haji? Iko dah sampai polisi. Yo, yo, wan dia lah. Kalau dijual itu nang nyaman. Indak wangi yang lacip yang turun yang kau. Ya. Lawak jual dia tu kan dia. Haji tu kan ndak jauh pun dari mana. Lawak iri kan dia. Ah, kuciang sih kau jaya, Bang. Oi, ma tanduak ko? Ah, tanduak. Tanduak. Tanduak ang. Iyo, patuik jua ang. Habis. Badan habis pulo, baliak lah anak. Makan nak bantiang lah boleh tu. Dia kan? Ah, iyo. Ah. Ah, bisa ini tu. Bagigi. Gigi tak pernah lo gosok tu. Ha. Anak saya ngadu saya ko je. Bulu kaya ada sekali. Hai. Baca lo yang wangi. Yang hilang. Nak ketayo gamang. Kuciang ang, ang ndak bisa manjago bantiang, suruah mangalo, mangalo pisang. Ko, nak Pak Ji apo namo? Sandiko mangalo. Ko hilangan ndak. Gantang jua bantiang tu namo. Anak-anak. Aniang-aniang tu lah, Wak. Kami kalau kena bohong, kami nak tanggung jawab tu. Haji, Haji. Iyo, kami. Kami bantiang dah, kami jua bantiang, Wak. Bantiang saya yang kalian jua tu. Bantiang kami lah, tu masuk bantiang tu. Lain lah. Iyo, semua tu. Hargonyo murah ko, Pak, Bu Haji? Sajuta satangah, yo. Ndak kurang lah tu. Ndak, ndak. Ini banyak lagi, Pak. Ini kan tambah lah, ada anaknyo. Yo, ada anaknyo kan? Di Iyolah, batu baiak lah den ambiak. Lah. Den nio tu. Yo, Pak Ji. Pak Ji. Den. Den. Pitih. Kau serius kau, anak? Nak punya apa kau cari sama dia, indak? Kalau itu ke rumah dibuat gitu, kan? Pitih. Ah, kau bali kau Honda. Ah, ni PS. Dan Honda tu lah. Ni PS, ni mainan. Bisa ni ngebut, Bang. Ada nak ketek, ah, ada, ah. Ngebut. Iya.